Rin nga ni Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamamaan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katuninungan asin kaginawahan. Mga tugang, good morning. Pangapunan sa namamayokan, Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. ibunan sa Welcome sa tuyang programa. pinalooman, Aramon niya ito pong aldaw na ini, mga tugang ning Lunes, kan kadaklan. Easter Monday. Petsa 6, mga tugang sa bulan ka na Abril 2026. Kami po naglalawag na nasa okay kamong-kamugtakan. Masaya na medyo hard life. Talagang di mapigilan sa pag-alagwa ang presyo ng petrolyo. Kapag nairo ang presyo ng petrolyo, ang gabos apektado. May domino effect, ika nga. Ako pa sa lingkod, Mar Dilada yung ibang salit sa nabirotian. Iribanan mo kita, bagatugang hanggang 12 o'clock sa mga istorya pangyayari sa palibot. Kasabay siyempre dyan, ang bulos bang kalimpormasyon na magaling sa luwas. Kapag ikan Mega Force Patrol, napadagos po nilang pangangalap ng mga istorya para may balangibog sa banwaan asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Karahayan paurugon, Yan po dyan ang sa muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasarita sa 3rd District. kabutan. Pantang yaon sa Tabaco City, 1st District. Lagadi, Tiwito, Santo Domingo and vice versa. Kading Jomar Bien. Sumaro Partner ng Alarmario dyan po sa City Hall asin sa sur na parte kan mga barangay sa Legazpi. para sa Pantang si Baby Angel Mostaza, Regional Center Site, asin man sa Legazpi Port District. Joshua James Bino, Daraga Area, asin si Karen Ala dyan po sa Kapitolyo Provincial, asin sa iba-ibang mga opisina di gobyerno, asin pampribado, dyan po sa Old Albay District. Yan man siyempre si Henry the Boy Mata, ang samuyang mata ng DCGB sa kalsada. Kami po sa lado technical, yan po dyan si Judah Pulis. Kasabago, kasabay natin, mga tugang si Chief Ramir Tanay. Mandang yaon man sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. kung kita Sino kasama natin? bot Ina Jasem at saka si Billy Joe. palibot, Sa technical sense, yan pong mga OGTs from Cat College. Mandang dyan sa newsroom, katuwang dyan si Ciara May Liron at saka si Nicole Ann Gloriani. waan, Kami po kapos, minapaabot po ning sarong magmang morning. Minasaludar mga kabayan. Ano man sa pinagigibo sa kunyan. karahayan Sana po ay okay ka mo. parte niya, Daing pinagmamati na naman nakakulugan sa hawak. kabutan sa tungsungon. Kagutuman sa tulak. Pangapunan sa And siyempre, mga tukang duman sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Yan. Happy birthday sa mga birthday celebrators ko niyan. kaginawa, And siyempre, happy listening man kay Mading Coro Balaoro at saka kay, ano yan, kay Padingdan. pangapunan sa And sa mga suki natin, yan, Bing Ben Boris dyan po sa San Isidro sa Malilipot. kan Si kadak, Kuya Bob Candano dyan sa Tabaco City. Siyempre yaon mga tugang si Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia. Si Sir Banjo Barrios
KB43002 dyan po sa Alaska. Good morning man kay Sir Arvin na Balaoro, KB43016. Yan po siya digdi sa sa tuya na guli. Maring dumabalik naman mga tugang si Sir Arvin Padubay. And then siyempre sa mga pag-ariba niya to, mga tugang dyan po sa tuyang dawang partner. The Wanderer. Sir Gerald Aranya, dyan po sa LA Drive, Gugon, Legazpi with Ate Sally. Tapos siyempre yaon man si partner King Rinaldo the Weatherman. Dyan po sa Bunker Hill, Bangkiruhan. Hindi mo ka boss, mga tugang minasa doon na po ng morning. And siyempre, welcome po sa programa. Pinagalatalatan final, mga tugang na maging abiso. Baba ito tabi, John, talagang feedback. May monitor man ako. Yan, okay. Pigalatalata, mga tugang ang final na announcement kan oil companies. Manong duman sa simanal na big time oil price increase. Yan. And as of Saturday, may pinalawas po siya ng abiso na magkakawat sa 17 hanggang 20 pesos kada litro. Mga tugang, ang aumento sa diesel. Pero pwede pa yung magbago today. Tangon yan na ipapaskil sa final. Di ba? And then, so, gasolina, ang sabi, mga tugang, posibleng magkawat sa 4 pesos hanggang 7 pesos ang kada litro na magiging aumento tomorrow at 6 o'clock. Pero pwede pa yan magbago. Sabi di mga tugang kasatuyang mga friendship sa oil companies, iyan ngaya, estimate pa man sana. Estimate pa man sana ngaya yan. And pwede pa ngayon na magbago based on ano yan, ang final and official price adjustments na i-announce ko niyan pong aldaw. And pwede pang mabago ang ang presyo kayan depende sa global oil price movement. Kaya PMP ang tabayan ta masupgo na ngunyan magpaluwasinda. Garilidiriglaw naman sa nakita. So kerosene nga ang kerosene ang base sa estimate 9 pesos hanggang 12 pesos kada litro. Grabe ano, So kung nagkukusinilya ka, rimati na. Kung nagagamit ka ng Coleman, yung Petromax, may problema ka na nito. Ito yung mga dating gamit ng mga parasira baga pag nalawod. Tapos gamit ka kaning gas na pang ilaw mo, pero ngunyan na sinda, high-techs na. Mga di baterya naman na may inverter ang gamit po nila. Kaya medyo nahaloy-haloy naman. Alright. So, duman sa mga kababayan, antabay lang tabi. Ang importante ko niyan, penunta, as ito yung pagkakagastusan. Spend wisely, sabi nga ni Kayan. And whenever you go to the market, or to the grocery, or to the supermarket, make it sure na igwa kang listahan kan mga babakalon mo para dai ka ma-biktima mga tugang kang impulse buying. Minsan ang ugali ang mga Pilipino, pag may nagtitiripon-tipon na duruduros mo, madali ka man. Di ba? Tapos may mga sale-sale ngayon, kasi dahil man kayo po, bibakal. Tambak na yan sa arong surupay na mga sale. Dahil man nagagamit. Di ba? And this time na medyo kahirapan. Bata ang umentuman sa duman sa mga minimum wage earners, sa maabot pumpit sa 8. Bago mag-holiday, di ba? Holiday ang pizza 9, di ba? Holiday ang pizza 9. 8, i-implementar sa first tranche, primerong pago, kan wage order number 23, kan Regional Tripartite Wages Productivity Board na nagpapalangkaw kan sweldo kan mga minimum wage earners sa 45 pesos na dugang. Pero pinagbanga po yan. Ang primerong pago sa pizza 8, 20 pesos ang idudugang. And then by December 1,
2026, dudugangan naman ng 25 pesos to complete the 45 pesos na wage increase for this year. O, yan po tabi yan, adi. So, planuhunin mo na ang paggastos ta. Dipisil talaga. Ngunyan, dipisil ngunyan. Di ba? So, mga bako nesisidad na gastusan, iwasan tanong na po, tangani po na makaantos ang sa tuyang mga kakarampot na kinikita sa susunod na payday. Bawasan ang mga online shopping. Mga tentasyon. Alright, partner Mario, good morning tabi sa imo pa de. Good morning, partner. Salamat, tabi, partner. Mainit na naman Mainit ang panahon. Ang projection niyan, ang heat index sa Ligaspi 40. Sabi, oo. Ah. Ingat-ingat. Anyway, sa informasyon, at least may alternatibo naman na tinampo na pwedeng makabawas-bawas kan traffic di sa my district. Oras na maayos ng diretso. Ining tinampo digdi sa Barangay Otso, balda sa Barangay Sagmin, na kiklearing ng onyan kan grupo ni Andy Marbella kan Task Force Kalinigan, base man sa advice ni Mayor Isyam Ismael. Pagkatapos na kinaoron ang nagka na mga tagharong na kung pwedeng i-clear ang areang ini, talagang tinampuman ini kan na mga panahon na medyo bayaan sana na overlook kan mga enot na dai masyado pigaagihan kan mga bihikulo kan bako pa kay ito matraffic sa Albay District. Ngunya na-discover na ini pala na lugar na ini, digdi baga sa Barangay Otso, digdi kitinampong sadit, digdi sa may Halili compound, and balda pala na ini dyan sa may Sagmin, digwang tulay digding pigagihan na sa gilid. Naputol si partner, partner. Yan. Tawag ulit. Tawag ulit po. Tawag ulit. Napuputol ang signal ng ating mga telcos ngunyan. Naglaluya-luya. Maging ang mga internet minsan naluya. Alright, partner. Yes, partner. right. Talagang puputol mananggan. Anyway, tabi partner, ang magayon na informasyon sa grupo ni Andy Marbella, clearing na sa lugar. Talagtugot naman sa mga tagsadiri ka na. Ano yan na nag-play? Dali. May pumapasok na. May pumasok na. Anyway, iyo yan tabi, partner, talagtugot naman daw, sabi ka ng alkalde, so mga nag-okupar dyan, na tawan sinda ki relocation site duman sa Bangkir 1 Ugaring o Arayo. Pero dahil masidang maginibot talagang sa gobyerno ang lugar na yan, dating tinampo kundi inararungan sa gilid kaya masyado nang napiot sa lugar. Pero ngayon at least pig-clearing na yan na task force and any moment pwede na yan agihan bilang saro na naman na alternatibo na tinampo digdi sa Albay District. Kung medyo matraffic digdi sa sentro kan Albay District, pwedeng umagi dyan sa Barangay Otso and then mabalda naman sa Sagmin, vice versa, na makakatabang sa pag-limitar na kan volume kan traffic digdi Albay District area. Okay, yan. Ayan pa, partner, ang informasyon, digdigara ay sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Yan pa mga doon niya itong istorya. Kaya nabagan po yan ang road opening. Bako na nga ni road opening, lahat na tinampo, ayos na. Babaldaw na from Sagmin to Barangay Otso. Yan po tabi, ali. Shortcut naman yan. Yan naman, dyan naman magkaparalis ang mga bata ko niya. Pag nagbigibuki bagong tinampo, duman na papalis ang mga kunyan, mga bikulo. Kaya maski magsaing ka pa noon. Nawawagas na. Alright, Karen Ala na sa linya. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning Tabi and Dimar. Padagos na pigtatansya kan lokal na gobyerno kan Ligaspi. Ang kunti Naputol man. Si Karen. Parang gikarati lang ang mga linya ninda, no?
Ano bang, sa receiver ba ang problema? Ha? Pinapasok na ng multo na mga receiver nila. Palitan nyo na yan. Ayan, Karen. Kaso bago pa ini. Padagos na pigtatansya kan lokal na gobyerno kan Legazpi an kontinuasyon kan Ibalong Festival sa Legazpi City ngunya na taon. Sa ibong kan nagpaparagulping epekto kan giyera sa Medio Oriente sa mga resources kan nasyon. Sa pakipag-ulay and Dimar kan DCGB News kay Councilor Alan Ranyola bilang chairperson kan Committee on Tourism kan Sanggunian Panlungsod kan Legazpi, sinabing din napupundo ang LGU Legazpi na i-assess ang sitwasyon, lalo digdi sa lokalidad kan Legazpi, considering ng ibang mga festividad sa probinsya. Tinurondo na muna dahil kaining crisis sa pamisyon kan Krodo asin mga barakalon. Mantang sinabi ni Councilor Ranyola, nagyat man sa iyang parte na kung ikansilar man ngaya ining Ibalong Festival ngunya na taon. Kairakwan sa mga natatauanin pangkabuhayan sa festival, napadagos pig susuportaran kan lokal na gobyerno kan Legazpi kada taon-taon na Ibalong Festival. Kung kaya talagang turo tagilid man sa saindang parte na ikansilar tabi ni Endimar, considering na may mga pangkabuhayan man na tigsusuportaran ang syudad dawa po paano kay kung kaining crisis. Kaya ngunya, day nakakataramin forma min cancellation ng LGU Legazpi sa taon-taon na festividad na ini dahil sa paglaom na makulpa pa man ngayon ng crisis by August asin man makakatabang padawa pa paano sa mga nagpapangkabuhayan every Ibalong Festival. Ayan, dahil pati kung may mga target na pigsusolisita ng mga kumpanya, kay puan isumitin mo ang mga 4 to 5 months bago mangyari ang event. Di ba? Ayan. So, sa Magayon Festival. Tsaka, siyempre, nahiling maninda na, haramdaman ninda yan na, mag-festival kita na dakol na nagtitios, dakol na nilipisilan, garo nga bako, sa bako, tama. Ayan man ang mga kontensyon kan iba na we are ngayon spending government fund, na imbisi tabang tangaya, pig-urug maugmata, digdin na biraman sa nakinabang. Yes, tama ka dyan. Actually, so sa Magayon Festival man palan, at kadagos sa pagtigaram kay Gubrusan, kadita na ko atas ng unyan palan, very busy, nasa Manila. Tigaram ta, ano na ang plano kay itong 20 million pesos na supposed to be bagatabi and Dimar, i-allocate para kutas sa operasyon kay ning pagtugakan mayon. Pero sa ngunyan, sabi sa PSWD, dahil pa man ngayang official na informasyon or meeting sa Mosigo Brusal kung paano nitong 20 million kan Magayon Festival. Ayun, okay, sige. Ayan ang report, Karen Ala, DCGB. Thank you very much, Karen. Mga dugang lipat kita kay Chief Jimmy na salita. Halip po dyan sa iyo pong area. Chief Jim, please come in, Chief. Ayan na. Ayan, Chief. Ayan na, tumatawag na. Ayan. Chief, wait, Chief. Chief Jim. Yes, Director Maraynaga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, mantinido supisyente ang supply ng tubig sa Banuanin Uwas, kung saan sa presente, medyo nagtitindibaga, ang saldang kan init kan panahon, pasado kay Mayor Jan Trinidad, ang waterwork system, padagos ang pagmantinir, pag-improve kan mga linya o sitwasyon kan tubig gikan sa source kay ni sa barangay Balugo kung saan ang pigiwasan iyo ang mga leak o mga pagkasayang kan na mga bulos sa mga agihan kay ni kung iguanin mga leak o mga turos-turos na tornilyo sa linya iyo ang pinaghihingawasan niya na ma-trace and ma-aksyonan kan waterworks system tabi Director Mar. Kung magtatandaan baga kan mga inot na mga panahon anuwas kada bis na iguanin araw kay ning sitwasyon an panahon summer ang reklamo kan mga taga-uwas lalo na itong sa mga hararayo na sa sentro iyo an pag kulang-kulang kan bulos o supply kan tubig araw kan sa barangay Busak, Saban, Mangga alagad sa ngunyan, pinasiguro na ini kan lokal na gobyerno, pasado sa alkalde bilang alternatibo, nagpagibo na nin mga public posit, tanganing iguanin pang sumpay lamang, in kaso talagang maprulong ining init kan na panahon, maski por paano, dahil mag-prayer nin krisis sa tubig, ang mga taga
Banwaan Kanuwas, lalo na itong mga nasa hararayong barangay. Dangugunta, ang entrevista niya to kay Mayor Jan Trinidad. So far, sufficient ang supply natin sa tubig. Ang UWAS water system continues ang pag-improve ng mga linya. Okay, so to avoid yung mga leaks and mga problema, technical problems, and always naka-standby ang water system for possible problem pag-abot sa linya kang tubig. But as far as supply is concerned, sufficient pa Munyan Tabi. Very good. So, asin ang source sa Balugong? Sa Balugong po. Dahil man nagbabawas sa bagay, dahil pa man masyado ang init ka pa. Di pa man po. Nakatabang sa mga pag-urat-urat ng mga nakalipas na simana. Matapos sa mga barangay na medyo distansya na dati, Bayaw, Busak Mangga, dahil yan yung abot kito with problemado sila. Munyan, kumusta? Ang ginipon na tabi na public service project is so nag-iwo kita ki public faucet muna. Okay, so yan tabi direct ang mga pinigigibong action kan na lokal na gobyerno kan na uwas na nganing mamantiner ang na-supply kan na tubig sa mga namamanoan kan uwas Albay. Yan Okay. ang ito mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Mga dugang, mga rangkada ka, mga istorya po niya ito yan. Inabot si Baby Angel. Baby Angel, after the news break na lang tabi ka, no? Ayan, mga dugang, good morning po kay Don Miguel Chiel de Vera, amigo. Good morning, Busmar. Good morning, tabi. Yan. Bukas na, amigo. So, ano yan? Masitas Food House. Yan, ha? Alright, babalik po kami. Standby lang. Marami pa tayong kwento, mga dugang, para po sa programang Aramo niya to. Bakalis lamang po kani. Tuhod, siko, baywang. Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras, alas 11:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Piglinaw ni Energy Secretary Sharon Garin na unsafe and preferential access na nasiguro kan gobyerno sa Strait of Hormuz makakatabang sa padagos at sinestabling supply ng petrolyo. Alagad pwedeng daitulos magdaranin pagbaba ng presyo kaini. Sigun kay Garin, maski daikay ni totalmenteng pigahali ang gabos na peligro, importanteng lakdag ini para pakusugon ang posisyon ka nasyon sa sarong dai masigurong pangkinaban na sitwasyon. Sigun sa opisyal, dai man kay ni naresolberan ang pangmahaluyan na problema sa sektor ng enerhiya, pero nakakatawag ining masiguro ang dagos-dagos as inestabling supply para sa nasyon. Iyan na detalyas kan pangalas 11 Bareta, hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarin na. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga dugang, balik po kita sa programa. Balik si Papa para sa programa. Good morning kay Nurse MG 43047. Good morning. Sir MG Tria, nakaantabay. Good morning, sir. Namiss kita, di tayo nagtagpo doon sa sa Sumbak Station Alam ko busy man kamo sa naka-code white alert man kamo. Anyway, sa mga kababayan nga to, dagdagan tayo mga istorya. Hali po na sa luwas, nasa linya na si Baby Angel Mustasa. Baby Angel! Good morning! Hi! Dahil ka magparabatad.
Day talaga, Sir Mar. Taros hanggang sa Kublit. Matunawan. May nagtuturo, Sir Mar. Ito pala, Grabe ko yan. Grabe ang expected ko yan. 40 degrees Celsius sa Legazpi. Kaya ingat po tabi sa mga kapwa ko seniors. Yes po, Sir Hindi magpara sinutil, hindi magpara batad ng direct sa Aldaw. Hanggang alas 3 o alas 4 ng hapon. Yan. Pag-araw ba kayan, Sir Mar, dapat ibitaran itong direct exposure sa Correct. sunlight. Pagkatapos, always hydrate. Tubig sa dada na mag-inom ki soft drinks, dahil mag-inom ki mga energy drink o juice drink. Kunyan, tubig sana. Tanganing ayos na. Yes po, Sir Mar. Barato pa. Okay, Mas sige. makakapaha dapat kaya, Sir Mar, ang color drink. Ano na? Mas makakapaha. Iyo, taka. Ang dapat mong ka makababayan ta, sarong baso ning soft drinks, an asukar ka, 7 kutsarita. Ngayag yung gano'n. Ganyan talaga ako mas-soft drinks kayo. Kaya pag magpra-inom ka ba ito, lalong mabutugan. Yes po. Okay, Anyway, sige, kumusta Sir Mar, dyan? Sa mga dugang kapang Barata, bukas ang Legazpi City Police Station na mag-akseptar kan mga reklamo manungod, Sir Mar, sa mga extortion activities sa maniwibang parte di kan syudad kan Legazpi. Ini, Sir Mar, ang kasimbagan ni Legazpi City Police Station Officer in Charge, Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. Matapos ipaabot, Sir Mar, na disobedience ang sarong concern sa sarong kapitan, partikular na kay na barangay Tagbakong Legazpi City na nagtataw, Sir Mar, na patanid duman sa ilang mga residentes, partikular na itong mga tagsadirin in mga tindahan. Manungod, Sir Mar, ini sa personang nagpapamidbid na siya ngayam miyembro kan kapulisan at sinagahagad ng kwarta masayda nin aligasyon na proteksyon ko, no, Sir Mar. Matindi, ang pig-impostor niya, pulis? Police. At so bago kaya, Sir Mar, na pagkaaga, ipinaabot kay Lieutenant Colonel Tagtag ang sitwasyon kung sa ang sinabi niya na kung oras na yan, sabi sa presente, wala pa sindanin formal complaint na re-receive din sa indang estasyon. Alagad, bukas ang sa indang opisina at sina oras na makareceive sinda kan siring ka na informasyon, makondukta sinda, Sir Mar, na hararom na investigasyon at kung kinakaipuhan niya na magkaigwa ngayon ng legal na aksyon at Legazpi PNP kung kasabay ang kumandansya kan kapulisan, gigibuhunin da initanganing mapanimpag ang mga responsableng persona na nagagamit kan sa indang pangaran at kan sa indang institusyon. Sinabi, Sir Mar, ni Tagtag na bilang siya hanggang ngayon ako ang officer in charge sa Legazpi City Police Station at sa Mayukan Hepatura, dahil siya nagtutugot at maigot na ipinagbabawal ang paghagad ng kwarta at iba pang ways manungod sa siringkay ng mga sitwasyon naghahagad sa mga establishment ng negosyo, mga persona o kung si isay man, dahilan ngaya taan mandato kan kapulisan, iyo ngaya ang to serve and protect, bako ngaya to collect. Dahil maganda tabi, Sir Mar, ang kabtangan pagkikipaghurunta kay Lieutenant Colonel Tagtaga. Kung may mga reklamo tayong ganyan, ma'am, sa mga extortion activities, so the Legazpi City Police Station is open 24 hours para magsampa ng reklamo, and we will conduct an in-depth investigation sa mga extortion activities na yan. And if it needed a legal repercussion, we will file a case kung sino man yung nag-extort na yan. Yes, ma'am, as part of ako ang officer in charge of the Legazpi CPS, bawal na bawal po sa PNP ang maghagad ng mga ganyan na sinasabi na pera na yan. Because nasa mandate na natin yan. So, na ang trabaho ng police is to serve and protect and not to collect. Tama ba yan, ma'am? So, yan na, Sir Mar. Ayos. Nag-ulok na siya na si COP kan last part niya. Sa siring ngaya kayan, Sir Mar, bako ngayan marahay na gawi-gawi bilang ngayang, bako ngaya iyan, sinumpaan mi ngayang mandato, at bako ngaya iyan ang trabaho kan kapulisan. Correct, yan. Mabuhay ka po, tabi, Sir Art. Yan. So yan, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon, mga follow-up pa iyan sa Legazpi City Police Station, Adriel Moscaza, District Revenue. Thank you very much, Baby Angel. Mga dugang, good morning po. Ang kay Sir Police Lieutenant Colonel Art Tagtag. Yan. Hey.
And good morning man kay Stephen Mark Dave Der Perez. Yan, good morning Sir Mar Andy Mar 43027. Watching from Batangas kasama ang Kabalikat 860 Matikas Base, Batangas City sa panguna ng aming chapter president na si Sir 86044 Ricky Plata. Salamat. Kudos po para sa ating lahat na nairaos ng matiwasay ang Oplan Sumbak from Kabalikat 86018. Good morning tabi sir. 86018 Sir Stephen Mark Dave Perez. Yan. Good morning at sa lahat po ng chapters na sa buong kapuluan ng ating pong Kabalikat CBCom. Good morning sa inyong lahat at maraming salamat sa paggabay sa mga manlalakbay. Yan. And then yung mga yung madalian na pagresponde doon sa mga nangailangan po ng tulong, most especially yung mga na-involved sa road crash nung Semana Santa. So maraming salamat po tabi. Yan, yung pinatuyan yung muli na sabi nga niya pagsilbi sa bayan, sa pagsilbi sa sangkatauhan, ay parang lang tayo nagsilbi sa Panginoon. Yan. Alright. Mga kababayan, good morning po tabi sa mga taga-Bagantabay ta. Maraming mga nangyari kang Holy Week, na sabi ta nga ni makaugma, makaugmang maray. Bako sa nasuruso kang tao, kundi sa mga pagbabago na pigigibo kan mga kababayan ta, mga parokyano, mga deboto, pati na mga leader kan simbahan. Diyan sa Muya nagkagawa ng exhibit mukha, Lenten exhibit para duman sa mga mga images na pigsasabay mga tugang sa prosesyon para mas masabutan ka mga kababayan na kung ano ang gustong sabihon ka ito. Yan. And then yung pagprosesyon baga, pigbabasa ang istorya kang kada karo, kang kada karosa, kang kada paso, piga tataram kung ano ang parte ka ito, mga tugang kang sa istorya, sa journey mga tugang ni Jesus Christ para isalbar po ang sangkatauhan. Yan. Congratulations po sa gabos. Pero ang talagang saludo ako, digdi kay kay amigo, kay amiga, kay pido na buras ng Flowers and Swirls, mga tugang. Saro siyang bantog na event designer kung naramdaman po nindo yung mga nahiling na dyan sa parke sa Piñaranda Park na darakulaon ng mga dekorasyon baga pag Pasko, at kung yung festival, sinapido ang nagigibo kayan. Kang nakaaging Semana Santa, dyan po sa Santo Domingo, igo siyang tulo na karo na asikaso, pati na kansadang pamilya, kansadang clan, asing ka mga volunteers, mga nagtatarabang sa iya, pinagayunin da so karo. Pero dahil, sabi nga ni kayan, nag-iisip man mga tugang ng mga pagbabago, asin paggahiling kan kahalagahan mga tugang kang ini pong pag-celebrar kang Semana Santa. Ibang klase ang dinikurar mga tugang ni Pido. Duman sa indang karo sang tulo. Tulong karo sa ito, tulong karo, mga tugang ang sabi ko nga kan dinescribe ko ito duman sa sinurat ko sa sa DCG News Online Facebook page mi na sabi ko, ecological conversion. Sabi ko, rurunan mi na father mo, may bulan na father blood ka ng aging bibisanto. Suminak, swak, ganyan, swak, so ginibo ni Pido. Itong ecological conversion na
ipinahiling mga tugang duman sa pagpakaray niya, kaya ito po na mga karo-karo. Reparo ito pong, sabi nga ni Kayan, mga litos ang ginamit. Duman sa karo kan El Decidimiento, itong pagtanggal kay Jesus sa krus, tapos sa San Jose de Arimatea at saka San Bartolome. Imbis na tradisyonal na burak, na sabi nga niya may kamahalan naman niya, tapos imbis nga plastic, mga tugang na mga bulaklak o mga burak, kulay green mga tugang na litos ang dinekurar duman. 350 na mga litos ang ginamit. Nasuplayan siya kan supplier niya ng 315 litos. Iyo tani pinalibot duman sa mga karo. Taang sabi, ngani mga tugang, sabi ko duman, sarong masidhing ekologikal na pagbabagong loob. Na minasalming mga tugang sa hararom na pagbabago sa puso, sa isip asin sa pamumuhay para magkaigwa po ng paninimbagan sa tuyang kapalibutan. Yan yung sabi kong mga puntos na pinaganambitan ni na Father Momoy at ni Father Vlad kan makaibanan ko duman sa Nuevi Santo digdi po sa programa sa reflections po ninda. Manungod po dyan sa Green Thursday. Yung simbolo mga tugang kang green, pangataman sa kapalibutan. Di pangapudan man mga tugang ni Pope Francis duman sa Laudato Si na midbidon ang kinakban bilang regalo kan mahal na Diyos. Baguhon mga tugang mga mapanraot na gawi. Asin, siyempre mamuhay ng simple, matipid, asin may pagmalasakit sa common home, which is the Mother Earth. Dahil po duman, mga tugang, napahanga kay Pido sa mga kababayan ta, ginamit niyang litos taang sa iyang paliwanag. Nga tangaya litos. Sabi ni Pido, pinili niya sa litos na gamiton bilang panginot na dekorasyon o palamuti. Dahil sarong itong simpleng pananum na may hararom na kahulugan. Dahil itong mga tugang presko, buhay, kasi nagtataon ng sustansya na nagsisimbolo ngayon sa buhay na regalo kan mahal na Diyos. Sa tao kan sakripisyo, mga tugang ni Jesus Christ, pigpagirumdum ngaya, sa tuya naan sa iyang pag-aalay, nagtaon ng bagong buhay sa gabos. Iyo man ang pagirumdum kan kababaang buot, as hindi kay puwan na mamahalon o sabi nga ni kain kostoso para maging makabuluhan ang regalo. Yan baski sa simpleng bagay kapag inalay ngayon ng may pagmamahal at pananampalataya, nagiging ngayon banal. Ayan, paliwanag ni Pido. And sa paano niya na nag-itaas ngayon sa presyo kang burak, so dito siya naging simbolo kang pagiging praktikal, pero makabuluhan. Sarong alay na dailang bako lang sanang magayon, kung pwede man maging pagkaon para sa kapwa. Ta sa kada dahon ngaya, yaon duman ang mensahe. May buhay sa sakripisyo, may pag-asa sa pagsakit, may liwanag sa diklom. So tulong karosa, mga tugang, sarong mensahe ang pagkamot na handang mag-alay para sa iba. Yung parang stewardship, di ba? And pagkatapos kang prosesyon na mabindisyonan, gano'n nagkaigwa ng Lenten pantry. Ipinanaw itong 315 pidaso mga tugang ning litos na nakakap. Ipinanaw ito naman sa mga nagparartisipa. Di parang from farm to decoration to table. Ayos na rin, yung ang sarong bagay na sabi ta nga ni nailing ta. Maray na ito kayo sama nitong nailing. Ano itong nailing mo ito siya ramay? Yung karo na nakabantay, mga nakabado kin sa Koreano.
Seryosin. Ay, nako. Alright, Joshua James Pino na sa linya. Joshua, good morning, Joshua. Sarang heyo. Ano nga? Trending. Grabe. Ibang klase man ang mga... Pero panganay, Sir Mar, na trending on yan. So, AI-assisted na prayer. Pangadji. Oho. Susmani yun, diba? Trending man. Kaya hanga ako digdi kay Pido. So, makakalikasan talaga ang sa iyang nagamit pa, nakaon pa. Di nararakang mga kan mga itong nagprosesyon. Pag uruli may daradarang ting sararo na kap. Aha. Na marambungo na green na litos. Ayos. Ayan po, baka sa mga masunod, yun na maging dekorasyon naman sa Santo Domingo. Marami nang gagaya, di ba? Tama man ang practical, magayon naman pagilingon. Tapos yun, simbolo talaga, matibay ang pagkaminsahe. Pero may santo ba, Sir Mar, na dukot sa agriculture? Malay mo sa mga masunod. Si San Isidro. Ayan. Alright. Kumusta? Diyan sa Dalaga. Yes, Sir Mar. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Kumusta sa amigo ko? Si brother, Mayor Vic Perete. Nagparatang agyat, ngunyan na aga. Dakolon so na empleyado so no car Sunday. Dito na sana. Nagparadiit na. Actually, nag-cover bakit Sir Markan Easter sa Lobong. Pagkatapos, nagdiretso ako duman. Nailing ko duman, si Mayor, nag-jogging. Kaya ba sa mga kwanyaman, pag-iriba. Buda, mga kababaihan na nag-zumba. Dito na sana. Ay, pangyari. Despite of the, pangapuda na magkunyan. Mag-exercise. Kaya, baka nasa swimming. Pinarod sa swimming pa. Alright. Anong sabi ni Ayor kan duman sa flag racing? Pag-remind, halos lunes-lunes, pag-remind na mag-atendir duman Sir Mar sa car-free Sunday. Tsaka para sa magtaga ehersisyo. Galing nakamali siya naman yan si Alcalde. Kan mga nakaagi pang bulan. Namali siya kung kaya habang nag-alin. Para diit na sana. Kundi para sa indama sana yan na mag-ehersisyo sinda. Dipisil na magpapara turukaw sana sinda dyan. Ang matibay Sir Mar, si Madam Karina Zales kan Bicol University. Tayan, day absent, tayong instructor kan Zumba. Pag uminabsent sa Buda, so para patugtog rimati, day Zumba. Sabi ni Ma'am Karina, yun na yan, so external service niya. Sa pagigipang din kan BUITESR. Ayan, okay. Extension service. Extension service. Anyway, tabi Sir Mar, sa iba pa niya tong bareta, nagparapang agyat si Mayor Vic Perete sa kung si isa'y manner residente kan daraga na may edad na na kung gusto pang maghabol sa libreng tuli. May premyo? May premyo? Ay siyo ng sayang opisina ta igual and special na premyo. Hindi. Hali personal sa alkalde. Dali nila ka mo. Mga putsulo. So mga putsulo dyan. Sabi kan alkalde, so ining operation libreng tuli Sir Mar. Pagtatarabangan ini kan LGU, kan Rural Health Unit, may mga estudyante man, kan Divine Word College of Legazpi, buda may mga uniform personnel, kan 14th Special Forces, kan Philippine Army, para ini Sir Mar sa mga aki na may edad 10 anyos pa itaas, kundi so inot na batch na 200 na mga kakian na pano na. Okay. Pero sa anunsyo kan alkalde Casubago,
So mga may edad naman ngaya na gustong humabol, pwede. ICU siya sa iyang opisina, may personal na special na premyo para sa inda. Ngunyan, Sir Mar, nagapadagos na operation tuli na yan dyan sa municipal covered court sa Tubangan man sa nakan na munisipyo kung saan pinagbabantayan man niya to. Madalion sa napalan, Sir Mar. 10 minutos, 15 minutos, tapos na. Iyo baga. Daing kulog. Daing kulog. Kami kayo Daing kulog ta. Kami kayo babad-babad sa salog. Oo. Pagkatapos babad-babad sa salog. Mara na nga de. Kinaga na kang pato-pato. Sa paan na ngayon eh. Mayawas. So, kasama na mayawas. Tadlo mga pakpak. Isus. Puminuti. Luan na ngayon sa mayawas. Nahalon ko ngayon po. Nahalon ko na ngayon. Pero kunyan ito, sabi ninda ngaya, garo ngaya, kunyan man. Bako ngaya safe. No. Pero kami, may issue sa sanitation. Salamat sa mahal na Diyos. Taday man kami na diskwado ka ito. Taday po man ka ito masyadong uso kang panahon biso. Mga sa doktor baga, taday po masyado ka ito. Ngunyan, at least ngunyan uso na eh. Tsaka, kunyan naman pati ngunyan ang ano yan. Taka ito baga, arabo baga, tatitabas nga ya. Pero ngunyan, igwa naman silang style na, di man na pigtabas. Bigiri sana. Garo man so ka ito man. Ang kaito kaya baga Sir Mar. Kaito ako, naramdaman ko. Pag sa doktor ka nagpatuli, kikaro ka rantsawan. Nakakantsawan palugod. Saka ikaw nga ni kunya na pag namundag na, diretso na. Iyo, siba. Kaya nagapadagos yan tabi Sir Mar sa Daraga Covered Court and sumago dangog ko may enlistment na naman para sa second batch na pwedeng magpasyar sa Raduman Sir Mar sa Daraga Covered Court pero ining inot na batch na 200 na mga kaakian yung Sir Mar na operaran sa laog nintong aldaw batch by batch first batch mo yun na also inot na niya na aga. Tapos madurar sundo sa pizza 8 kaining Abril. And talagang alos dahil ko nahiling Sir Marque nagrulong dahil ko kinahiling na nagiwi. Tranquilohon so pagpapatuli kaining mga taga Daragalbay. Man iba-iba may nakatent kay ni Sir Mar. Ang yan sa content sumapatuli sa mga ma-assist. Man iba-iba may depende kung saan ka mataon, mga kalaog na tent, duman sa ibang tent, ang nagtutuli, babae. Digdi man sa ibang mga tent, ang nagtutuli. Pwedeng maaloy duman. Pwedeng maaloy duman. Digdi man sa ibang tent, sa mga taga-Philippine Army. Depende kung saan ka makalaog na tent tadi Sir Mar. Pero diretso yan sa taod na alas 3 ang hapon and so tada kay itong 200 naputol si Joshua. Dahil garay tabi Diyos. Dahil garay tanganing mga solusita yan. Ano yan, dahil pang nagkunyan, dahil pang nag-volunteer na may edad na. Yung nag-get ni, ano yan nag-get ni Mayor Yorme na Vic. So medyo may edad na dai pa na kunyan dai pa na circumcised pwede na tabi sumabay doon may special diyang premyo dai pa man na nagpresentar dyan dai pa anyway tulong aldaw man ini sundo sa Pizza Utso siya mga ano yan administering doctors dyan may so Dr. Sir Mar kan RHO dito sa Daraga tapos may mga personnel man halis sa Special Forces kan Philippine Army. Tapos kusubago may mga nag-assist man tabi Sir Mar
na iling ko mga nursing kan Divine Word College. Yun nag-assist. Iyo Okay. Kaya ngiriton sa mga aki pag naglawag sa tent. nailing nila. Ayan. Maray na yan. Tama-tama yan sa summer. Tama-tama ng summer eh. Tama-tama. By June, pag-eskwela ninda, di okay na. At 2 weeks. 2 weeks. Kila na. Alright. Buda, ang kinamarayan to, Sir Mar, sa libre man ang tigataong bulong. Ay, very good. Pagkatapos sa ang pagluwas sa tent, kapot-kapot na so short na day dumukot, mahapit na duman sa resetang bulong. Ayun, very good. So yan tabi, Sir Mar, na mga sitwasyon na ipaglingawan so agyat kan alkalde. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Yan po tabi, mga duwi natong mga istorya, mga kababayan. Ali po dyan sa Daraga area, yan po na libreng tuli para sa mga kaubinesan, mga tugang na 10 years old pa itaas, no? And yun, may agyat si Brad Mayor Vic na ano yan, kung may daay pa databi dyan na may edad na, magpresentar sa na sa iya, tatawan niya ki special na premyo para sumabay dyan. Ikaw ba ka sa ibang mga lugar may mga pitarawan ning cash incentive, no? Dahil lang po dyan. Anyway, naman sa mga kababayan mga tugang, ayan ang mga pangyayari. Ngunyan po, uso yan. Summer vacation, mga tugang yan. Mga pagkapatuli. May mga programa, ibang local government units. And salamatong palaan, mga tugang sa membro kang Bantay Dagat, at sa kagawad Joey Maristela, dyan po sa Santo Domingo. At so long Black Sand Beach dyan, na libreng pinagdidiyan ng mga tao pag Easter Sunday. Lininig po nindangon yan. Lininigan ninda para mamantinir po yan. Talagang inilaban yan kan Santo Domingo na dahil pagbugtakan ng gadbang atugang kan Boulevard. Mawara so Black Sand na pigdakan dururalaganan, dakulang bagay pinakahalaba po yan mga tugang sa enterong Pilipinas. Mapupunas na dahil po sa infrastruktura mga tugang, pinapundo po yan. And I think kunyan may formal ng ordinansa o resolution na ipinagpasarang sangguni ang bayan. And pinagsuportang kang gabos po na membro kang konseho, tangani po na mapurtiran po yan na lugar na yan. So kasud ba buhay na buhay ang turismo dumang po sa lugar. Salamato na maray tabi. Congratulations po tabi sa indo. Padagos ang sana sa mga nagdidiriyan, libre man sana i-implement din so Clay Go. Di ba? Clean as you go. Di ba? Parang yung ginibukan amiga kong ARD duman sa sendang resort na pigpagamit ka mga nakaaging mga taon libre, John, madumang ka libre, pero pag uli mo, daran mo basura mo. Di ba? Sana dyan man sa palipasan, arog bang po tabi ka yan. Maging practice na yan, tangani po na maging mamantiran na malinig po yan, lalo mo niya na summer. Pag may bit-bit ka mga plastic, daran na doon pa uli yan. Dahil pagwalat dyan, tangani pong dahil makadanyar sa kagayunan mga tugang kaya na Black Beach. Yo! Alright, mga kapatid, isambay lang, oras na to, alas 11:36 na nin pagka-morning. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Alright, Si Mardela. Balik mo kita. Si Mardela, dahil iba. Sa programa mga tugang, Aramon Yato na morning. Ngayon pong Aldonin Lunes. Hello kay Joseph Repil Bronya. Marinaw itong etabi, Sir Mar, watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. And then si Cora Balisoro watching from San Roque. Morning po. Yan, alright. And then, siyempre, duman po sa mga kababayan ta. Di panalo ka sa kunya na. Hindi ko para taod pa ninda talaga. Dahil tulos niluwas. Kung pinana talaga. Talaga, di pa nalabas sa aking bulang kristal. Mga tugang so ano yan sa indang maging momento ang trending on yan ining mga pahayag mga tugang ni ano yan Secretary John Vic Remulla kang DILG pag nag-irinuman da sa tinampo dalara ko pun kamo ayan yan po ang ano yan bawal ang inuman sa kalsada. Pasensyahan databi pag kayo nag-inuman sa kalye, hulihin namin kayo. Yan, may ano may ano yan, may mga ano yan, may mga pahayag po niya ng mga bago. And bawal na rin mga tugang ang pagbidyo kinang sobra sa alas 10 ng banggi. Oh, yung no. And then kusog mga tugang asin pinahiwas yun po na ano yan curfew para sa mga edad 18 anyos pababa mapa-autob na po ang DILG ning mas pinakusog na curfew para sa mga kaubinisan sigurado na ibababa ini sa mga local government units no? And ang enhanced curfew ordinances
para sa mga 18 years old and below, kung di ka mong proof of employment as in education, bawal ka mo sa tinampo after 10 p.m. Yan po tabi adi, ang mga pagbabago. Ha? Alright. Then, sa mga taga-Bagantabay po niya to, good morning sa mga taga-Bulan sa Sorsogon. Sagod mo niyan, dahil pala na ako kunyan dahil pa natatapos yung problema niyo dyan. Nagreklamo na dyan sa mga paratinda ng lawlaw. Nagkarala pa na doon. Tinarapok na sa dahil na nagbakal. Imagine ang sarong banyiran dyan. 200 hanggang 500 na sana. Ano nangyari, no? Kulang daan pangilado, kulang daan yelo dyan. Pero may saro sa nagaro ang ice plant dyan. Wala na, kumusta na sa nagbibog ang sardinas dyan? Gano'n na yung nakako dyan, ano? Pagkatapos, tinapa. Ayan pa ang saro sa intervention kan bifar, tinuruan na magtinapa. Pero dahil sa sobra garo talaga, matindi, ano? Ayan ang problema natin. Alright. Bueno, mga tugang naglanta mga istorya. Nasa linya ang mga tugang, tuya pong Chief of Reporters, Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning, Chief. Yes, Director Mar, maray na aga sa Tagantabay. Nagsakat kita direct para digdi sa P-Box Observatory. Sa taludtod kay ning Lynn Hill, pinaghanap niya to si Ma'am Doreen Bilinde. Ang problema dahil digdi uli gusto ko tanan niya malinawan Director kon ano anis donangon kan bulkang mayon mantinido an abnormalidad luluya o nagkukusog. Dahil mas simbagan yan Director Marpa kan mga naka-duty digdita. Dahil sinda sa poder na magtaram and solamente si Ma'am Doreen na makakapag-taram sa indang pinaka-opisyal na pwede magpaliwanag tungkol sa satuyang kahapotan tabi Director. Kaso banggi malampas alas 6 sa area kan Kamalig, hilingo so alintuto kan maitom mo na aso nagikan dyan sa bunganga kan bulkang mayon kundi daiman buminagsak so abo digdi sa bisinidad kan Kamalig and posible hara yung lugar so binagsakan kato direct dahilan sa makusog so paros direksyon pasiring sa tercer distrito kan Albay o luminampas pa duman. Talang kao so alintoto kan aso nagikan dyan sa bunganga kan bulkang mayon. Pinagnunalas sa kunata so alintoto kan volume kan abo aso hali digdi sa baba na ngunyan nagdigding na lakuan niya to Director Mar na iyo dayton pyroclastic density current na nagka-restock na nag-collapse digdi sa baba kaya ang pag-una digdi na nagluluwas ang nasabing aso bako na duman sa pinakabunganga talaga. Gustong sabihin kay ito na sa mga naka-stock na mga uson yaon digdi sa baba nag-collapse pa pababa Director kaya uminalinto to pataas. Niyo, loho. Ngunyan mainit ang panahon mustrahon digdi sa P-Box Observatory an itsura an pandukan bulkang mayon mosingo na direct. Mahiling maniniday man manigara na talagang mosingo na bulkang mayon dahilan nga nita pirang bulan na kan pagparadulay kani ali duman sa bunganga sigan roros digdi sa baba kaya hilingon ng maray landao na sa mga inaragihan kani sa mga gali pasiring sa baba
palibas sa mainit, alang na alang sa mga abo, pag una mo supulbo bagang inurula, na ikinarigo sali dyan sa itaas, pababa digdi sa lawas kan bulkang Mayon. Roger. So tabi Direktor, dahil niya to, dahil kita tatawan ki pagkakataon, dahil lang tawan na digdi, yung pwede magtaram, si Ma'am na Doreen Abilini kan P-Box Director. Roger that. Okay. Iyan nan sa tuyang dagdag na informasyon. Jimmy na salita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Salamat na maray. And good morning man dyan po sa PYS Enterprises. Ang kay Primong Raul Calio and Marisa. Good morning, Tabi. Magayon gaya ng boses ni Jimmy duman ha. Ano ba dyan? Ayos na, approve. Yan mo Tabi, sa mga kapitan, sa mga konsihal, sa mga kababayan ta. Gusto po nindo ng bagong sistema ng communication equipments and available po dyan sa PYS Enterprises. Iyan po na POC radio. Push on cellular radio. Yan, push on talk cellular radio. Available po dyan Tabi ka sa PYC kay Raul. Punta na lang po kayo doon at magtanong at saka hiling kung anong modelo ang gusto nindo. Tangani po na magagawa ka mo ng malinaw na komunikasyon maski magsaing ka mo. Lalo dig sa probinsya kan Albay. Diba? Tangani po na malinig ang mga komunikasyonista. Yan po, yung malinig ang linya ni Jimmy Boy. Yan, listing mo na dyan Jim sa 3rd District. Lumibot-libot ka na dyan. Salamatan kay Sir Raul Calio dyan po sa PYS Enterprises. Basta radyo, i-PYS ninyo yan. 24/7 konektado ka mo maski daing load. Di ba? Ayan po Tabi, para duman sa mga kababayan tayo. Good morning man sa National Telecommunications Commission kina Sir Engineer Joseph Bartolome at saka sa bilog ng grupo. Good morning po Tabi. And salamaton sa pagpapaabot man nin suporta sa mga pinagigibong lakdang kang mga members kang kabalikat CBCOM para po sa pagantabay sa kada may mga okasyon kita harog kan iyan po na summer vacation, particular kang Semana Santa, pag pag may mga kalamidad na umpo Tabi ang National Telecommunications Commission nakaantabay lang. Ay, salamato na maray. Alright. Duman po sa mga kababayan ta, makapanghinayang talaga yung lawlaw. Tekmar. Guide. Pasensya na. Naalalaw pa ka talagang delay hindi diit. Kalinaw ng signal. Pasalamat na halingawan ko pasalamatan si Sir Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Yun direct thank you so much. At least natisting na halidig di sa pamitisan kan linyo ni ining bagong ekipahe, makabagong ekipahe sa komunikasyon lijan sa PYC Enterprises. Thank you so much. Thank you, Direk. Yes, sige. Thank you very much, Jim. Yan, mga dugay po, mga dugay natin informasyon. Yan, sabi okay, gusto po nindo, pa-share po kamo dyan sa PYC Enterprises at ng pero order kasi yan para makasama kayo doon sa bulk ng Okay? Magandang klase ng communication. Hindi kayo magsisisi dyan. Okay? Yan po, Tabi. Salamaton sa suporta sa DCGB, Sir Raul Calio ng PYC Enterprises. Okay? Alright. Duman po sa mga kabayan tayo. Ewan natin kung anong pwedeng kiribuong kayan. Sana maplanuhan po yan kan lokal na gobyerno kang particular kang probinsya. Di ba? Tasayang kan sira. Mabusong kita kaan.
kang mga panahon na nagpasir ako dyan, Sus Mariusip, minabata talaga dyan sa Dalampasigan. Dyan sa seashore, minabata talaga. Dyan titarapok na sa mga sobra diba? Ayun yan, halos dahil ang nagbabakal. Bata ko, dahil naman kan talaga nagbabakal dyan, mapipilay ako. First yung kung pag ihaw-ihaw, no, tsura kang garuman sana ika nag-ihaw kimalasugi, kapag yan inihaw mong lawlaw. Yan, pigigibong sardinas, mga tugang iproseso dapat, no? Sayang sana pakusugong ng gobyerno yung mga pag-training at pagtuturo sa mga farmers and parasira manungod po dyan sa sa kung paano iproseso ng hindi masayang, yeah. Parang yung kamatis at saka yung iba pang mga products, di ba? Sana ma-enhance ng maray mga tugang tangani po na maging maging kapag-kapinabas, hindi masayang, di ba? Sana pwede na sana itong gibong garo na pangsalak duman sa pangsalak duman sa pangbahog sa feed, sa pangbahog sa mga urig, sa hayop, sa pigs, at po na di masayang kaysa na itatapok sana sa gilid na minabarata po dyan, sayang man. Ayan, pero at saka yun po talagang dahil natawan ng maray na presyo sa mga kababayan tayo po yan tayo ang naging problema. Good morning pala sa kay Tia Liling na Vibar, Tia Liling Gregorio Vibar, ang kapatid ng aking mother. 89 years old na po na si Tia Liling. Tia Liling, happy birthday tayo sa imo, 89th birthday today. Yung gununon mo para po duman sa mga kabarangay natin, dahil pag-abusun ang lawas para makaabot sa edad na kalangkaw talaga man and mapakinabangan, di ba? Ngay wala pong dahil pa talaga nagluluwas, so baka mamaya pang hapon ito yung pira talaga ang final o bibiglao na sana naman kita. dahil pang minaluwas talagang presyo kung gurano talaga mga kuya. Tabata so amigo ko aning direktor nag full tank Kuya John, 60 liters 8,000 magamat na bulsa ngayon. Full tank na 8,000. Sus Mariusip pa yan ang talagang kunyan problema po mga tugang talangkaw ang pero iya po yan magkunyan magpasiguro na lang kung halimbawa sulo ka man sana maglurad na sana sa auto sa pambiyahe, di ba? Tangani po na kita maipit sa sistema. Okay, paano tabi? Mga tuga, ako i-send na muna dito sa programa palan, para po naman sa mga kababayan, tabangan po masunod ang tambalang Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritter Lee sa Bareta alas 12. Sa pangarap po ni Kuya Jun Apolis sa Lado Technical, kasama si Chief Ramiro, si Jerome Nico Martinez, DCGB Social Media Department, sila Mega Force Patrol, kasama sa newsroom. Ako po si Mardela, thank you for giving us company. God bless the Philippines. Mamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Ang ubo at hika, hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte